MYANMAR political gi CHARANGNABA LEIBA MARAMDA Immigrant Lising Nymphonitoy rom Ngamkhei Lanna Changsinlakkhi Haiba DZ ASSAM Rifles ke WAPHAM Kuki jo Councilna Yaningdaba Phongdorakli Councilna ke Maikedi ki Thadorakpa Cherol Amada Myanmar ki Chenthorakpa Miyoi Sing Awang Nongpoki State Singda Changsafam Loduna Leibani Hanagi Chief Minister Nongthombam Birena illegal immigrants kaya Changsinlaktuna Leire Haiba WAPHAM Phongdok Laktuna Irang Hena Saganaba Sinkibani, Myanmar ki Changsinlakkhi Miyoi Lising Nymphonitoy rom ado illegal immigrants oina loba Langani, AR Sing FMR gi protocol matung ina biometric data amadi, Poppy Sing Mang Takhan bagi Khongthang Leptana Chatarakpana, Kuki Singda Khoisaunaba Hengat Hankibani, Loinina social media amadi digital channel Singda Aranba Pau Sanduraktuna, Kanglof ki Irang da ka hena Irang Thokan Naba Machaksu, Ohen Kibani Haiba WAPHAM Sing Cherol Asida Palle.